Understood. So, what I understand is despite there is more and more pollutants or xenobiotics present in that particular lake, it is still able to maintain the ecological balance more or less in a way so that the fish can survive. No. We cannot say it is having an ecological balance. But somehow, some hardy fishes are there which are able to tolerate, like even in the human being also, depending upon our immune power. Yeah. Understood. So that's what I'm saying, that it might have more microbial count, or it is not potable, that we understand. But in that case, it means there is some life present in it. And what I meant to say is some of the bacteria are maybe nullifying the effect of the other bacteria. This is what I understood from your thing. Yes. So some anaerobic bacteria might be eaten up by some algae or something, or maybe the fish is also helping in bioremediation in a way, in a very short, small way, but maybe it is working. So now my question is, see, you have tried out all the things. What you have said, that every possible things have been tested and tried, but yet we are unable to do the bioremediation. No. Understand, please. It's not that we have done everything and we are not able to do bioremediation. Whatever I was giving you a scenario, it was regarding what is the present picture and where we are today. Okay, we are today at the stage where we have not worked with any bioremediation. We are in the process of coming up with the bioremediation. Here we are at the stage of identifying the problems properly. First of all, what is the problem in that water body? Now, you said bioreactors are used somewhere. No. Sewage plants are... That plants are there. STP plants are there at many places, but that has nothing to do with this. But then yes, the plants which is releasing, they are taking the water from the river, again releasing it back. So that's what I was trying to mention. No, I understood. It is the whole scenario. As a whole, यहाँ पे इंडिया में यही हो रहा है. तो इन दैट केस आप क्या सोल्यूशन प्रोवाइड करना चाहते हैं? मतलब प्रोवाइडेड अगर आपको पता होता कि यहाँ पे ये इस टाइप के फैमिलीज या इस जनस का स्पीशीज बहुत ज्यादा है, तो इन दैट केस आप क्या प्रोवाइड करना चाहते थे? मतलब See, already I said to you, some people have identified certain bacteria, as I explained also, that some we find that bacteria eating, heavy metal eating bacteria are there. Okay. Exactly. So like that, some people have also identified oil eating bacteria. Okay. Now they try to make some consortium, and then they try to add those consortium to that particular effluence, and they are trying to treat it. But in what way? Like, is it producing some enzymes? Definitely. See, how does bacteria work? Bacteria works by producing enzymes only. So without producing enzyme, these things cannot happen. So in the process, when just remember the Krebs cycle. In the Krebs cycle also, where we talk about the degradation, there are 8 stages. And in 8 stages, different kind of enzymes or different kind of bacteria which are required. It cannot be that one bacteria completing a complete cycle. So that is the complex, that reverse Krebs cycle and the Krebs cycle. Okay, that if we understand properly, that in the process how oxygen is used, and then what kind of an enzymes. So one thing cannot be degraded completely by one bacteria. It will require different combinations, different requirements of different bacteria. People are using consortium. That I understand. But in that case also, like metagenomics से आपको वो identify हो गया कि ये organisms मतलब उसमें था. तो उससे आपको क्या इन्फ्रेंस चाहिए? जैसे कि what I was discussing with Priyanka was that we have to choose at least one topic. I mean, it can be either heavy metal, it can be either plastic degrading, or it can be either some see, it cannot be only this, only that, because today we know. No, just a minute. Because if we have identified the bacteria, now first of all we have to understand that yes, if these bacteria are there, what is the potential of these bacteria? Which group is working for what? Like which has the more biodegradation capacity, which is having the eating of plastic. Yeah. I'm also saying the same thing कि आपको पहले आइडेंटिफाई तो ये करना होगा कि एक एक करके, जैसे कि अगर ऑर्गेनोफॉस्फेट्स है तो ऑर्गेनोफॉस्फेट्स, हेवी मेटल्स है तो हेवी मेटल्स, तो एट वन गो एक सुपर बग तो हम बना नहीं पाएंगे कि सारा कुछ एक बार में वो खत्म कर दे. In the similar manner, that's what I was saying to Priyanka कि can we group these microorganisms into some
से जीनस लेवल में या इस लेवल पे हम लोग कुछ अलग कर सकते हैं क्या, जिससे हम लोगों को आइसोलेट करने में आसानी होगा. Then we will supplement that media with that particular effluent, say it heavy metal See, or forget about Madam Tanya. First, understand that don't be in a hurry for any bioremediation. Okay, we are not in a hurry at all. Now, what we are trying to say is we are only in a stage where we are trying to understand the problem. So, from the problem point of view, what are the things there and what are the interferences that which is causing this problem? First, we have to understand the problem, why that problem is there, why the water is getting degraded. So, like we have to first only focus on all the kinds of this bacteria, fungi, virus, or whatever it is there in that particular site, that what is causing what. So basic is first identify diagnosis. It is a test of diagnosis. So now at a diagnostic way, we have to understand what are the bacteria and what they must be doing and why that problem is. So we have to focus only on the problem. तो Later, abundant कौन सा था? अबेंडेंस में भी इन्होंने 6 ग्रुप का उन्होंने किया हुआ है. नाउ आई डोंट रिकलेक्ट ऑल द नेम्स. लास्ट वन विच इफ प्रियंका इफ यू कैन शेयर दैट लास्ट द ग्राफ which you had prepared with a group of bacteria, that you can share with her, where you had given along with the leptospira. Priyanka, are you there? Hello. Hello, yeah. Yes, ma'am. Yeah, so one graph which you had shared last, if you remember, that where the group of identified bacteria of that single graph. The comparative one. Yeah. So yeah. So you share that now, if you can show, that will give her idea. I can send it to Tanya ma'am's phone as Okay. my. Okay. नहीं, इसका फाइल का प्रॉब्लम है. मैम मेरा लैपटॉप नहीं चल रहा ना. नहीं, लेकिन आप लोगों ने जो मेल किया है वो फाइल मेरे यहाँ पे ओपन ही नहीं होता. हाँ क्या? एक मिनट रुकिए मैम, मैं आपको ना ओपन करके सेशन कर. या यू कैन जस्ट टेल मी द जिस्ट, लाइक ये वाले बैक्टीरिया बहुत ज्यादा मिला और या जो भी है मतलब. और मुझे ऐसा बार बार लगता है कि पता नहीं, मतलब इतना डाइवर्स पॉपुलेशन है उसमें ऑलरेडी, तो एक दूसरे को शायद से वो लोग सस्टेन करने के लिए हेल्प भी कर रहे होंगे. वो वैसा ही है. वी हैव डन सम डायग्नोसिस एंड देन वी हैव ट्राई टू ड्रॉ inferences out of it, which we are also finding that, but we want like somebody who is an expert should be putting, like, validating it. So that's the reason I thought that you people, those who are doing this identification also, probably you can do that justice, and you can tell me. Just a minute, I'm just looking for that graph only. और दूसरा और एक चीज है, जैसे कि उस लेक में कौन सी इंडस्ट्री से एफ्लुएंट आ रहे हैं. इज इट लाइक आइडेंटिफाइड, लाइक all kinds of textile, then there is pharmaceutical, there is chemical, there is all sorts of, so there is all sorts of thing, like that's why we say that it's and everywhere, it's not just in where we are doing this, but it's everywhere. Situation is the same. Yeah, see, abundance, I will tell you which are the organisms. Just a minute. Yeah, Tumeriella, Streptococcus, Streptophomonas, Pseudomonas, Nocardia, प्रोसनजीत इज प्रोसनजीत, मैंने आपको अभी जो मेटा एनालिसिस का एक फाइल शेयर किया था ना, इनसाइट वाला, वो आप ओपन कर सकते हो क्या? उसका उसमें ना पूरा डिटेल्स है, और उसमें ना, एक मिनट, मुझे ये याद नहीं है कौन से पेज पे वो ग्राफ है. वो नहीं, ठीक है ना, मैं बता दे रही हूँ अभी. वी लेट अस नॉट वेस्ट टाइम. दैट इज द जीनस अबेंडेंस अक्रॉस सैंपल करके ऐसा एक ग्राफ है, जिसमें वी हैव शोन दैट डिफरेंट साइट्स ऑफ द सैंपल साइट्स, और फिर उसमें हमने जो इम्पॉर्टेंट जीनस जो आइडेंटिफाई किया. तो फर्स्ट इट इज़ ट्यूमेरियला, स्ट्रेप्टोकोकस, स्ट्रेप्टोफोमोनास, सीडोमोनास, नोकार्डिया, लेप्टोस्पाइरा, क्लेब्सिएला, क्लॉस्ट्रीडियम, सिट्रोबैक्टर, बैक्टीरियोइड्स, Bacillus, and Acinetobacter. So these are the groups which are most importantly identified. And मतलब I am not a microbiologist, so pardon me for that. इसमें से आप लोगों को क्या लगता है कि इसमें से सबसे खराब वाला कौन सा
कौन सा है, या मोस्टली ऑल आर बैड बैक्टीरिया? No, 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 no. It's not like all are bad bacteria. See, today, even if it was in Prayagraj, see, that is why Priyanka, we should have a microbiologist also. Because this is more required by a microbiologist, and that's why I have put one person in my team also as microbiologist, and that's how we are trying to decipher this. Because it's mostly about to understand the characteristics and nature of the bacteria. One who has the understanding of bacteria, this virus, fungus and all this, and then only it would be helpful. Otherwise it's not going to be helpful. एल्गल स्पीशीज का कोई रोल नहीं था यहाँ पे? था ना, the different algae, there were algae also, but then ये तो अभी जो हम मेटाजीनोमिक्स की बात कर रहे हैं, 16S किया था, तो 16S में सिर्फ और सिर्फ बैक्टीरिया का किया था. यस मैम, ये वाला ग्राफ था, ये मैंने ड्रॉ किया था पूरा ओटीयू टेबल स्क्रीन करके. प्रोसेनजीत ने ओटीयू बनाया था, मतलब उसी का डेटाबेस यूज करके मैंने ये वाला ग्राफ प्लॉट किया था, कंपैरेटिव बिटवीन डिफरेंट साइट्स. और इसमें सब बैक्टीरिया नहीं है, लाइक मुझे जो मेजर परसेंटेज मिला था. व्हाट आई अंडरस्टैंड, ह्यूमन कंजम्पशन के लिए ये क्लेप्सिला और ये सब अच्छा नहीं है. सीडोमोनास, क्लेप्सिला और ये सब होना मतलब नहीं होना चाहिए. ठीक है, तो इन दैट केस जो मैं बोलने वाली थी कि इस प्रोजेक्ट को आप लोग अभी फिलहाल किस तरीके से इसको डिजाइन करना चाहते हैं? जैसे कि यू वांट टू पिन पॉइंट टू समथिंग और यू वांट टू स्टडी द होल जेनेरा ना, आप लोग कोई रेमिडिएशन के लिए पर्टिकुलरली कुछ सोच रहे हैं? जैसे नहीं, it is, see, already Tanya, I said ultimate goal is the bioremediation and coming for the solution. But unless we know all the problem, suppose I have a problem of diabetes and that diabetes is interfering in my osteoporosis or my heart, my liver, my kidney. So from all these point of view, first I have to know my problems, where they are connected, what are the issues. So mainly at the stage when we did the metagenomics or shotgun, our reason of doing this is to identify the problems. Of course, when identifying problems means for the solution purpose only. So it definitely this will require help from botanists, we will require microbiologists, so that all these things together to identify. But main role is of the bacteria. Today, everywhere, the world over, for everything, we are looking for the solutions from the bacteria. So, what kind of bacteria which is present in the combination? Why we are saying this? Because today, ultimately, our gut bacteria is also getting impacted. Because suppose this water is getting into our stomach and all these things, pathogens and bacteria are getting into our system, that means again our gut bacteria is completely disturbed. Either I am facing memory loss, or I am facing some neurophysical problems, or I am getting mental blindness or something of those all different kind of sorts of things, cancer and everything. So for that purpose, our main role is first to identify the bacteria and its different groups. For that, metagenomics was done. But ultimately it was felt that metagenomics is not enough if I have to arrive at a solution. So I have to go much more beyond, because in the ratio, how much is in the ratio that I require bacteria in fungi in combination or the virus, so that solution which we are talking about, जो मैंने आपको STP में बोला कि जो solution करते हैं ये लोग, कि सम कंसोर्शियम डाल के वो STP आइदर SBR टेक्नोलॉजी और MBR और MBBR टेक्नोलॉजी जो बोलते हैं, ये उसमें भी वही बैक्टीरिया कंसोर्शियम डालते हैं और बस ब्लोअर से एरेशन चलाते हैं और वो कहते हैं कि उनका BOD कम हो गया, COD कम हो गया, बस इसका मतलब ट्रीटमेंट हो गया. मगर वो ना खुद पी सकते हैं, ना वो किसी काम में ला सकते हैं उस पानी को, उसको इसकी क्वालिटी भी बिल्कुल बेकार है. और आज जो पूरे देश भर में बात हो रही है फॉर रिसाइकल एंड रीयूज़, तो अगर हमको उसको रीयूज़ करना है तो वी हैव टू ब्रिंग इट टू अ पर्टिकुलर क्वालिटी एंड स्टैंडर्ड ऑफ दैट वाटर. बट दैट इज़ नॉट पॉसिबल एट ऑल इन सच सिचुएशन, बिकॉज अभी आज जो हम कर रहे हैं एक आध कुछ कंसोर्शियम लेके कर रहे हैं, मगर दैट हैज़ नॉट बीन एबल टू सॉल्व द प्रॉब्लम ऑफ ट्रीटमेंट. तो वही तो मैं पूछ रही हूँ कि आप कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं. मतलब आप एक अगर लैब स्केल में भी ये स्टडी को रेप्लिका करने की कोशिश करेंगे, तब भी आप क्या करना चाहते हैं? मतलब कुछ तो स्मॉल स्केल में भी हमें वो एस्टेब्लिश करना होगा. मैडम बता चुकी हूँ मैं बार बार कि लैब में ये चीज़ें किया है, लेकिन अगर हम नेचुरल सिस्टम में, लेक में या रिवर में, जहाँ ये फ्लोइंग कंटिन्यूस फ्लोइंग वाटर है,
या फिर एक लेक है जहाँ पे पानी पूरा एक वाटर सिस्टम है, इसमें मैंने आपको ग्रेडियंट का भी बोला है। मैं आप एक आप example आपको देती एक, हाँ बोलिए। जैसे कि अगर आपका जो भी अपने बायोरेमिडिएशन करने का सोचा है, उस चीज को अगर आप लोगों ने ड्रोन्स के थ्रू अगर छिड़कने से भी काम हो जाता है तो दैट्स अ डिफरेंट थिंग। लेकिन वो जब बनेगा तब हम लोग इसके बारे में सोच पाएंगे। बट डू यू हैव इन योर हैंड कि वो क्या है जो रेमिडिएशन आप लोग देने का सोच रहे हैं? तो वो तो तभी मिलेगा ना जब हम ये प्रॉब्लम में क्या क्या चीज़ें हैं, जैसे अभी मैंने आपसे कहा हमको हो सकता है इसमें से ऐसे कुछ बैक्टीरिया मिले जो कि हेवी मेटल्स खाते हैं मगर उसका नंबर कम है, उसका नंबर को हमको बढ़ाना पड़ेगा, उसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। फिर जो बैड बैक्टीरिया है जो अच्छे वालों को खा जा रहे हैं, ऐसे हेवी मेटल्स वालों को, उसको कैसे निकालें? दीज आर ओनली द रेमेडी, नो। So that is for that purpose only we are doing metagenomics or we are doing shotgun. So you have to understand one thing that remedy के लिए क्या क्या लगेगा वो तो हमारे इसमें क्या क्या है उसी से ही पता चलेगा कि रेमेडी क्या होगा। क्योंकि अगर मुझे दिख रहा है सपोज इसमें ये क्लॉस्ट्रीडियम है, जैसे अभी क्लॉस्ट्रीडियम अगर ज़्यादा पीएच में तो वो रहेंगे ही नहीं, तो उसको पीएच मेंटेन की ज़रूरत है। मगर अगर मुझे वो क्लॉस्ट्रीडियम को मेंटेन करना है तो मुझे उधर का फिर ये देखना पड़ेगा कि क्लॉस्ट्रीडियम कैसे रहे। तो मुझे हर एक का नेचर जानना ज़रूरी, उसकी कैरेक्टर जानना ज़रूरी, उसका पोटेंशियल जानना ज़रूरी, ताकि फिर उससे ही तो सोल्यूशन आएगा ना। हम खाली बोलेंगे कि हमको क्या सोल्यूशन चाहिए, इट्स नॉट वो हमको क्या चाहिए। नेचर हैज़ इट्स ओन सोल्यूशन, दैट्स व्हाट आई सेड टू यू, वी आर जस्ट इंटरफियरिंग। किया था कि नेचर ने ऑलरेडी उधर बैलेंस को बनाने का कोशिश कर रहे हैं हर दिन, अदरवाइज इट कुड हैव बीन डेड। लेकिन अभी डेड क्यों नहीं हुआ है? क्योंकि वो बैलेंस थोड़ा हद तक वो लोग कर रहे हैं नेचुरली, और यही हम लोग भी एक्सटर्नली जानने की कोशिश कर रहे हैं। और इसके बाद आप इसको इन अ लार्ज स्केल आप उसका जो अच्छा एडवांटेज है उसको आप देना चाहते हैं। दैट इज व्हाट आई अंडरस्टूड। यस ऑफ कोर्स। हाँ, तो इसीलिए मैं बोल रही हूँ। तो अभी आगे का अगर आप लोग कंसिडर करते हैं कि पूरा स्टडी करना इनिशियली मुमकिन नहीं है या बहुत टाइम लगेगा, तो आप लोगों को अगर ये 8 या 10 जो जिनस मिला है, व्हाई नॉट वी कैन गो अहेड विद दिस। एटलीस्ट आप बिफोर एंड आफ्टर का डेटा तो दिखा पाएंगे कि विथ योर इंटरवेंशन ये जो That is what we are already doing, madam, and that is what we are trying to. I first at a first stage with help of Priyanka we tried to do inference to certain extent, and certain extent where we could not do, that's why today you are sitting with us to help us in this. So from that point of view you have been invited here to discuss that only, because we have done certain level of inferences. What are they, what is their quality, what they are into, how much a level of organic degradation is happening, or whether they are interfering, all this to certain extent we have done. And that's why yesterday I had posed few more questions to Priyanka. Along with that the shotgun method which was done for the first time after the metagenomics, when we thought that is also needed. So even inference of that now, that yet I have not opened that file only because I could not dare, because metagenomics thing only if I could not understand completely, and we have not been able to decipher it the way it has to be for the solution purpose. So to move on to shotgun, of course this is right time where we can now move on to shotgun, but we were looking for some expert inputs from y'all, so that we can go further with the inferences and deciphering the pathway, the degradation pathway, that how it can be facilitated, or how catalytic way that the speed up of such reactions can be done, or some bad bacteria, how they can be, if we do certain remedy, so those bad bacteria can be removed and these good bacteria can flourish, or something of that sort. So initially more important is our own identifying what is there, what is already there, how much their quantity is, and then how they are working there, and if suppose pH is less, why it is so less, or if it pH is gone neutral, in neutral pH how they are functioning, and if it is TDSS is given, or macro nutrients which are there, how they are interfering, or with the help of that what is multiplying, what is reducing. So all these things if we can exactly the status of the present situation if we can understand, probably slowly we can move towards understanding what needs to be then ultimately given for the solution. हाँ, तो अगर मतलब एकदम इनिशियल चीजें पूछ रही हूँ, जैसे कि आपने अलग अलग साइट से सैंपल लिया होगा, तो अभी इनका पीएच क्या है?
आप थोड़ा फिर मेरे ख्याल से अभी रिपोर्ट देख लेना. पीएच डिफरेंट है डिफरेंट साइट्स का. 7 साइट थे, उसके डिफरेंट ये थे साइट्स के डिफरेंट पीएचएस थे और ज़्यादा करके न्यूट्रल पीएच ही है सबका. कुछ एक आध है जिसमें हमको कम मिला है, तो हमने उसी कंडीशन में फिर देखने की कोशिश की है कि वो बैक्टीरिया कैसे काम करता है. सो इनिशियली प्लीज़ मैडम इफ़ यू कैन गो थ्रू द रिपोर्ट विच इज़ ऑलरेडी शेयर्ड विथ मी, देन इट विल गिव यू द आइडिया. अदरवाइज टोटली रॉ सिटिंग एंड देन रॉ चैटिंग इट वोंट वर्क एट ऑल, बिकॉज दिस इज़ अ वेरी सीरियस अफेयर वेयर टू सर्टन एक्सटेंट इन आई थिंक ऑलमोस्ट इन अ 1 year period, मतलब 8-9 months period, that we have gone to certain level of identifying the things. Where we were stuck, there we thought we have to have a discussion with people like you, those who have certain experience, and you can help us out. So please go through all those things. Actually, मैम आई वाज टोल्ड कि मतलब आपको वो सीवेज ट्रीटमेंट प्लान आपको लग रहा है कि वो काम नहीं कर रहा है, तो वहाँ पे हम लोग क्या इनोवेशंस या इंटरवेंशंस कर सकते हैं, तो उसमें बात करने के लिए ही मुझे बोला गया था. नहीं, वी आर नॉट टॉकिंग एट ऑल अबाउट द सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट एज सच. आपसे बात करने के बाद पता चला कि इट हैज गॉन फार बियॉन्ड. हाँ, तो मतलब first at the initial level, at the water body level itself, what is there, what we are taking it for pumping into the STP, at that level only right now we are talking, because that is what is our problem is. And for the solution we are taking it to the STP, where then we add consortium and other conditions, isn't it? So now at the raw level, at the lake level itself, where water is got completely polluted, now that water needs to be, bioremediation needs to be done. And for bioremediation what we are doing, that whatever the inlets which are there of the sewage inlets which are there, they are going to be diverted to the STP, okay, for the treatment purpose, and they are not going to be further, and then treated water is going to be released again back into this lake, what we are hearing. But I don't want that to happen, because as per the norms, वो भी कंटामिनेट हो हाँ, मतलब तब तक क्या ऑलरेडी कंटेमिनेटेड है, और आप बिना ट्रीट किए मतलब आपका आधा ट्रीट किया या बिना ट्रीट किया वापस उसी में ही छोड़ोगे. मतलब आप इधर बायोरेमेडिएशन कर रहे हो नाम पे कि आप ट्रीट करके उसको छोड़ रहे हो, लेकिन आप वापस वही गलत करते चले जा रहे हो, विच इज़ वाई टुडे under Namami Gange crores of fund has been used. Lakhs of crores of lakhs is been put in the Namami Gange for STPs and all, but still nowhere, not a single place, any STP is able to give any result. So this, under such situation, forget about STP. Today we don't talk of STP at all. We talk about the soil biotechnology. That means soil can give some solution, because it is the soil bacteria and the sewage bacteria in harmony, symphony, when they work, then only things can work better. And that's why I had asked Priyanka also to take some this river water and add soil in one, and another don't put any soil, and then check for herself that which is giving better result of self bioremediation. लेकिन आप लोगों के इसमें एसिटोबैक्टर भी मिला था ना? सभी कुछ है, आप थोड़ा सा देख लो, सभी कुछ है इसमें. अभी मैंने आपको लिस्ट में एसिटोबैक्टर बताया है, सभी है आपको इसमें. बायोडिग्रेडे हमने उनका जब नेचर भी देखा, फ्यू आर देयर वेर दे आर वेरी गुड फॉर बायोडिग्रेडेशन, ओके, बट जनरली वो लोग कर ही रहे हैं वो नहीं दे आर कर रहे हैं, लेकिन इसी वजह से जो आपने पहले भी कहा कि फिर भी अगर फिश और सारी चीज़ें जिंदा है, दैट मीन्स देयर इज सम दिस थिंग गोइंग ऑन गुड. So that is why life is still there, otherwise it would have completely died, okay. But in the process the water color is become totally green. That means cyanobacteria has grown multiple times, and that causes neural issues. जो स्टीफन हॉकिंस को जो बीमारी हुआ था, जिससे उसकी पूरी बॉडी का ये ख़त्म हो गया था उसका कंट्रोल. So such type of bacteria which is produced by cyanobacteria, and अगर ग्रीन हो गया है पूरा वो, तो इसका मतलब वो उसके वजह से हुआ है. और ये पानी को अगर वो दे रहे हैं पानी पीने के लिए, और थ्रू खाली क्लोरीन और सेडिमेंटेशन ही एक मेथड है जिससे वो प्यूरीफाई करके पानी सप्लाई करते हैं. और बाद में हमारे पास में टैप वाटर का भी हमारे पास में ये है एनालिसिस, जिसमें दिख रहा है उसमें भी लेप्टोस्पाइरा और सब कुछ है. सो दैट मीन्स क्लोरीन एंड सेडिमेंटेशन कैन नॉट हेल्प इन द प्यूरिफिकेशन ऑफ वाटर, एंड कंटिन्यूसली दिस वाटर इज बीइंग सप्लाइड. तो हो सकता है देर आर सो मेनी केसेस ऑफ सो मेनी डिजीजेस विच इज देयर ऑलरेडी, बट पीपल आर नॉट एबल टू आइडेंटिफाई अनलेस वी सी द डेथ्स, and they are not reported at all.
And we have been asking from the health department about the 5 years report of waterborne disease, airborne disease and all, but which we are not getting it at all. बिकॉज देयर प्रॉब्लम इज़ कि ये वाटर सप्लाई बंद करेंगे तो क्या करेंगे, दूसरा क्या करेंगे, तो ऑल्टरनेटिव्स एंड ऑल. बट इसका मतलब ये तो नहीं ना कि आप जहर देते चले जाओ. सो आई हैव पुट दिस केस इन NGT so that this water supply should be completely stopped, and that was the reason we did the metagenomics. We found leptospira and other things, so that's what we projected them with it. And मुझे और एक चीज बताइए, इसका कोई केमिकल GCMS LCMS कुछ किया गया है इस वाटर का? केमिकल एनालिसिस किया है. उसमें कुछ मेजर मॉलिक्यूल्स मिले हैं या और मतलब उसमें इसकी कोई category? इसलिए मैंने आपसे बताया कि नॉर्मली हमको हैवी मेटल्स बहुत ज़्यादा कैडमियम, मर्कुरी ये सब मिलना चाहिए था, वो सब कुछ नहीं मिला है. ज़्यादा से ज़्यादा मिला है तो आयरन बहुत ज़्यादा मिला है हमको, कैडमियम थोड़ा मिला है, थोड़ा 1 or 2 things only, not anything else. That's why when we identified among the bacteria, we found the bacteria which are killing the heavy or eating the heavy metals, they were many. So from that we assume that probably they have kept the balance. बट एज सच आयरन ज़्यादा होता ही है पानी में, तो अभी उसी वजह से शायद आयरन का क्वांटिटी ज़्यादा मिला है, मगर उसी तरीके से वो उसको खाने वाला बैक्टीरिया हो सकता है कम हो. तो ये सब चीज़ें आप लोगों की मदद से मुझे डेसिफर करना है. लेकिन यहाँ दिख रहा है मुझे एक क्वेश्चन हो रहा कुछ मिला था आपको, जैसे कोई फर्टिलाइजर या पेस्टिसाइड या ऐसा टाइप का कुछ जो एकदम ही नहीं रहना चाहिए, ऐसा कुछ केमिकल मिला था? We did not go into so much of detail of going into chemicals and all because our intention was pathogens. Because heavy metals and all, still the remedy is being given or it is done, but pathogen is only the most important issue which is being faced, and COVID and other things were because of that. और मतलब जस्ट अंडरस्टैंडिंग कि बायो एब्जॉर्प्शन या बायो एक्यूमुलेट करना चाहते हैं या किस तरीके का मतलब आप लोग आगे जाके इसको करना चाहेंगे? Madam, please, now I think you should be given the complete report. You please go through it. Now, absorption, adsorption, all these are the features of the bacteria where the bacteria only tells us that how they work and what are the things that they are able to kill or they are able to remediate or anything. कंसीडर कीजिए ना, जैसे कि 8-10 जो आपको बैक्टीरिया मिला है, इनिशियली लेट अस ट्राई टू. ठीक है ना, आप उसी के ऊपर वर्क करो. चलो, आप उसी के ऊपर नॉलिफाई करो. बिकॉज मेरा तो ये है कि भाई जो हमको आइडेंटिफाई हुआ है उसी के ऊपर ही अभी तक भी हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं, इसीलिए उसके आगे का स्टेप की और क्या हमको आइडेंटिफाई करके मिलना चाहिए. सच क्वेश्चंस आई हैड शेयर्ड विद प्रियंका, and that's what I would like, that if you go through that, then so many question posing, like instead I was looking forward to some hearing from you. In fact, today certain things which I have asked, and hearing from you what should be the way of looking at it, what is the thing it is in that. So this is the thing which I'm expecting. So please go through all those things, and then we can have some discussions. That would be far more better. Do you think, Priyanka? Do you understand? Yes, ma'am. Regarding the previous WhatsApp messages, as I have mentioned, my laptop has crashed. Since basis on that, and then try to find databases and then try to reference through that. But how much of it is possible is still उसमें कुछ theory. प्लांट्स भी तो होंगे, वाटर हाइसिंथ या ऐसा कुछ भी तो? That is also an issue, but plants हमने किया नहीं है क्योंकि शॉटगन मेथड से मैक्स टू मैक्स माइक्रो एल्गे स्क्रीन आउट हो सकते हैं. हाँ, लेकिन मतलब इट वाज वाटर हाइसिंथ उसमें था या वो तो बाद की मैटर है, और था लेकिन वो बिल्कुल साइड में, बहुत कम, और वो भी वाटर हाइसिन नहीं, वो दूसरे टाइप के वीड्स थे उसमें, इसमें वाटर हाइसिन नहीं था. तो सी दीज आर ऑल अदर फैक्टर्स, अदर थिंग्स विच वी कैन गो लेटर, बट फर्स्ट ऑफ ऑल वॉट एवर वी हैव इन आवर हैंड, with that we have to come to certain conclusion first. Because if suppose I purely talk about microbial analysis, not looking at anything else, whatever the microbial analysis we have done, so what are the causes of such kind of a situation, cause and effect, we have to always try to find out with the help of this analysis first, whatever existing data. So first let us focus on that, and later think about what other things are there, what can be done. Because I see, Tanya, your mind is more going towards again and again about the remediation. So what are they? Because see, if water hyacinth is there, that means already they take 50% work on their own.
Okay, because their root nodules and all those things, they help a lot. But then today they are only being treated as evil and they are being thrown out, removed and thrown out, है ना? Exactly. So that is मैं the तो वही difference. बोल रही हूँ कि वो जब मौजूद है वो ऑलरेडी उस इकोसिस्टम में काम कर रहा है. हाँ, तो उसके let us रहते हुए भी हाँ. ये वाले बैक्टीरिया मिले, मतलब दे आर स्टिल सर्वाइविंग देयर. हाँ, तो बैक्टीरिया तो मतलब देखो, इसीलिए ये जो एक ही लेक में हमने 4-5 उसका स्पॉट्स बनाया और उसका अलग अलग सैंपल लिया. इट्स नॉट दैट वी हैव टेकन वन सैंपल फ्रॉम वन लेक. ओके, डिफरेंट साइड्स, उसका चारों बाजू का डिफरेंट साइड्स का हमने ले लिया. और चारों साइड को भी अगर देखेंगे, ऑल हैव डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज हैपनिंग देयर. Okay, so from that point of view we are trying to. So now let us only focus on what we have found, what is the potential of such bacteria or whatever the functions of this. So how it is working, purely focusing on whatever we have got in our results. Okay, so Dr. Snehal, so Yes. what I'm saying is, whatever I did for 16S, right, because the data we had was very less, I will apply same but through bioinformatics. But it will take time because I have explained to Prosenjit that now we will need databases specifically dedicated to this particular category. Then only we can pull out and reference our sequences with that. To Yes. do that, it is a huge task. Yeah. So Prosenjit will need time. Yeah. And I will also need time to interpret it. And I've already mentioned that we need to hire someone who will because I'm involved in multiple projects, so I cannot afford time to do it every single day. So we will be looking into hiring some of the people. So who will microbiologist, now you have to focus on a microbiologist. That is more and more important, because today ma'am, for every bioremediation you I'm require saying microbiologist. A simple microbiologist cannot do this. No, A not simple. No, microbiologist not simple microbiologist. I am talking about one who has the, see, they have the background of molecular biology, biochemistry. Okay, a biotechnology person would be also good one, who will have microbiology as well as all these things like bioinformatics as well as molecular biology, biochemistry. That background is always there with such a person. So you will require such type of person only. No, ma'am. We need someone with microbiology and bioinformatics background both. Yeah, so yeah, they can yeah. interpret bioinformatics data Yes. into microbiology. Yeah, so biotechnology people do this. That is why I say And not all of them are expert in this. We need to look for very specific person who have expertise in this particular area. Yes. Okay. Biotechnologist is a very broad term. So I know. There not are, every biotechnologist will be able to do it. Yeah, true. So what I'm saying is, me and Prosenjit have been discussing all this. So we can categorize those type of bacteria or functional things, bacteria, microalgae, fungal, everything, and then cross-reference and then generate data on it. Yeah. After that, what would you like to use that data as, then we have to discuss it again. But to this amount of work, we need more than 4 months. Mm-hmm. Also, could you share, you mentioned that you have collected pH data from different sites. I will share that. Yeah, it would be great if you could share the pH data and also the metal analysis data. Yes, both chemical analysis and physicochemical, both I will share with you. Yeah, so it will be easier to make categories based on that, because it might be possible that some samples might not have phosphorus degrading or nitrogen degrading or even sulfur degrading. So we can curate according to the site, maybe. I'm not sure. I have to talk to Prosenjit again. I will share little bit what I have tried to infer with the help of a microbiology teacher and who is also being trained by me. So little what inferences we have drawn, I would like to share that also, so that you also get a line of action sort of, that what we are looking forward to, what needs to be done. And that's how it is. And first of all, before going for even shotgun, you go simultaneously with that. But whatever the remaining things which are there of our metagenomics, please work on that first.